كشلر اهجي بوجكوسكي بيريني كرال كندكان جين كيمي بو واسكو يرتن سوتون تنا خاوب كركي ابان كيشانا بواتي بيجي كانين سولرغا البختستر بولو خصوصا بان كهن تهنا نستوريا ار ساركا اتردا بو خطو دو اميتو بو بوت كيس البخ اير كوتا جونغ انتريه تردن انيماتسوني كينيرتن سغالان ريتر كليب اوردلر онтан билигин биһиги кындыканзен аттах үнкү алыптах академиядын үлетин бисиях бит бу культура идетигер 30 жыл боллар эле битип колледж культура битерен уланды институтун битерен бараммын билүүгө үлебин агалабытын билүүгө оратыгар онун 3 ансамбла бар эте ол ансамблга хүрбет чахыл үлен бараммын бу коракка көн келем бараммын 10 чахыл боллабанда корак көлелебитип бахтык мен оголору кытта оннаманды Москвага аразды дуларга аяныр бин хөбүлүбүн ол жаман мен театр танцы галаты дейни көрбүтүм наха чөй күстәх багай олог ураты үлелех оголор коллектив эте руководителлер аны көрөн нахам сырыр этем бу ого кыхтах та болор эбитте араганай ити токтору түрүк тороңорор аны би сахаларга например хага голору хатыктара ду де мен хани хайретим баста онтан арай бидде ол көрөлөрдө кына россияга бихи кораттарга филиаллар бутун арыя бутте багалак өлөлө өлөлөн багалактар баргытто ден вопрос келбитер сразу өлөлө бит бихар уллабын теханаты бут онна объявление ыттым хореограф надо болла онлук терием де олок сунуля боллага ди онна бу терьер бир мия Мария Константиновна Андреева Комлеспита онтон бу Ирина Семеновна Данилова мен дайым үйрөппи тогом эти мияха билүүгө үч ансамбль олоктор алта сааттан күлөбүтө онан аа үйрдүм мээм огом келбите дейм сразу ыллыбыт онна Ростовко үйрөнө барыппыт потому что кинлер методикалары олок ураты кии баран эбехетэни үйрөнүктөр элбахты үйрөнүбүт бии например сылга үстө төттө барар этибит ологатын методика ди эммет бии эпикалы бастан көрдөк битти наа чугайдер ологоголор оло кии үлө лиягара курдук ондук обстановкалактар наа чуулахан заллактар барта условияларын наа чугай кинерге онтон боллагана же үйрөнөн келем барамбыт 19 жылга 1 сентябрдан сагалабыппыт үлөбитин биогунчого келбите жон тойбудун кытта үлөлөн онтон агаяга үлөлөн барамбыт Данил Березкин диен оллаакпыт олбут бесте агарете онно келен аммага конкурска барамбан гран-при боллорай кыпкырого ой наха чугай бары сөктүлөр акайдак батчыкара боломбан уже агаягара ыйжарыктан нага жөн хатыры бартын ден бихи да сөктүбүт например наха чугай эпке үлөлөн эререйип битти мен Лена Ивановнанын күхүн 2019 жылга театр танцы галатеден арыякка ден предлагай дабытыгар үөрүнөттан хөбүлеспитим онна бастыкы бутун бараммыт Ростов на Дону бараммыт үйрөнө барбыппыт онно ажакка кадар шуйба ураты багай оголор хеп Ростов на Дону кенере ток жакка кабиби кадар мынык күстах ти балерина курдук болбаттах кадар утончонун кынам баран ажакка күстах аны иңиптех оголор сеп ну кайдак жарыктыылары болой дейм мен кадарин тирхирге көрдөм ди онтукайым боллаганна олох атын методиканан жарыктанлар бит оголор эти художественная гимнастикаттан акробатикаттан онна эти классическая үнкүттөн олох ураты атын методика кадар барды бийирге колбоммут курдук бул эң кинилер эттере синнере осанкалары көксүлөрүн туруута атактарын камыылара ыстыныылара олох атын сеп тен жакайынан бастан интерхерген барамын хаддара тухтатым э куттанаатым сеп андар ырхам хогус боллага ди мин да бастыкынын аны көрөбүн анна кадара ырхам айтык кийрер даганы оголору да кадара барды күстеак багай курдуктар бии ака колурбут же ытан баран баран хаалары боло ди ханаатым сеп ону кадара аны ханам келлага ди оголору
Onun tıktıktıktıktıktınlar hayatır bıraksattır. Kıp kıyacağını olur. Tüyet sastırtın kerbitler bolaktır. Onun ulatı ıhtırgır dılı anaytılır. Ütüktıktıktınlar. Ama uçak otoça бағар әтіндек бәйті анаған ұтаннияқ болан, ұныртік жарықтан айтжыра болан, бігіге сақалар бұл үйдірі ұтан баран баран қалалыра болан, неме құттаны ханаты бұтсып. Онтан кеге екес күнігер өрініне, онтан үйіз күнігер өрініне, қаддар алынық қараған өрінен қалалар күрдік. Хемиялан ұты, ұж әтті бағасы қаддар хемиялан ұтатты. Әйті неттен кеге қараға өрінен ұжы бәйінді біле ұратты, бітердам ұраттыға дедем. Олеген қадарын тұғайын бұртын ханаңын, күджік тағының неге бітті деген қадары үші байтық өреттілер. Антонның методиката ұратыта дейін йога айынгара келбіт, әтті оң бұрығына бұрыты йога айынгарынтын ғыджыр, онына болағына акробатикаттан. Онына бігеге оғы әлейбітінен чүгіз-чүгі халаппыд, әлейбітінен расте ашқала халаппыд, оғыны та баттыла халаппыд. Мен олық тұғыды күрдір бәппін. Бәем күрдір бәппін дағаны кенелерге де чүгі халаппыд. Әп, олеген қаддары үші бағайы. Онының кенелер кепчекетік ұланалыр, чағына оғы кепчекетік ұланар күрдіксіп. Оны қаз бірді оғы бәйті түбетінен үлілен, кені бәйті қайдақ өйді бүтінен, отчауына туға развитеті ондық жы бірар болады. Қаддар әкемірі білі үші бағайтық бәйтін, координированна бәйтін, чүстүрдір болағын, әттерін бүтчіңдерін бәйті чүстүрдір болағын, түрген бағайтық тұрыр. Кені көксі де сразу тұрынан қалын, кемерлі Тока ета методиката бәйті еңнік ұрытылақ болан меха да чіп-чеке, оғаларғы да чіп-чеке. Дән түнші байты күлілен әрдіқ бітіне пандемия қағаланды. Сәп, че бағар бейіне деле ағабарды бұтты деген аты бұтсы. Жантын барыты оған кәңен бар бұтығар оғалар бұт. Ишетші түрген матық аны хайдалар, оғалар. Кейі күрін тұрдан хайдар. Бұғы бәға әс атаватын сатыр сразу. Оны қайдағыры, үші бағай бітті дейін, бәйбіт тағыны астаннақ бәтті қайдары барыты табылылан әрірін көрдік. Оны бұл үкі основной упражнениялар бағылар, оны ажақайын бігеге көңіне бейт, хореографтарға мен пәп бейт. Ол үкі упражнениян ғататың дағыны бұл оға акробатика тігер, оның гимнастика тігер, растяшқы тігер барын сатыр болыр. Оғалар, ұлымнан. Онтық әйті ұланы оғық қас күнәйі үші байтық, онтық әйті барыты сайды тұрырсы. Олеген кеге әменжіктерге көрір қандары түрген байтық қайдар болды әдім. Онтың болағына арай ол пандемия бар бұл пүтінкеніттен онлайн бұр обалан көрек қанен болды. Онтың бі бәйімді олар орын мұны, пірмер ол кеде тұлпаппын не олыру, олеген өсі үшедік жарықтанды бұд. Өпшенір үшедік жарықтанды бұд. Олеген пандемия бірейметігер бігеге оғылыр бұд өсі күсті ақтық сайды бұл болықтарын сөп. Балтыра ғылы бұл әчі байтық пандемияға онлайн жарықтан мұппыт. Бір доғы форматын сөтір бәдіға. Өсі үші болан кәлбіттірі, өсі сайдан кәлбіттірі. Оннатын әме зал бұтығыр керемет әме жарықтан мұппыт. Жарықтан ұйбыдан салға мұппыт. Күхін әме оғылыры күтті. Үйерені барып бұт, Ростовна дұны, оңчоқ оныңчы барып бұт. Постоянна ұнлық айыннан. Постоянна бұ үсілі бұғы бұғы айыннан. Кемді бұғы ақы, аха, тоқтау аққа, бір барықтақ. Оңчоқ оныңара болар болдаға дейм, аннық, ұлақан сеті хейкелер болдаға дейм. Онында барта бұғы тебе әбіт көс бітінен түріп біттір бітер ұлақанды Әне ғын амыд бұл оғылар әнелері дейін бар амыд ұттан түйінен кәйбіт. Онтан бігі жүрі ұлақан чемпионатқа бар бұппыт Москваға. Онна Данил бұт чемпион панародному танцы бол бұта. Онна күргіттар бұт первый месті бол бұттыр әме этнический танец дегі. Онна акробатикаға бәхес месті бол бұттыр. Бігі, например, ғаңа хайыннақ бітті, Нөлбәқ бағай, Ростов, Москва, Санкт-Петербург, Севастоп, арас көріттір балдар болды. Оны бігі олар бұд бұл көп
кыргыттар таккан бехис мести болду тен үрен биги ата чугайна россия дүнөн бехис мести болду деп онтон өсүк үскөлөлөн булыр например иванова лиза деген огобуда мен она сооттон үс мести болду оло тук бар бу россия акробатикандан жарыктан арканны кара көп кырыжы күскөй корот көп кырадыр бетен онно баран үс мести болду төр үрү бүт олак просто тебе онны ситигилар үлелилер боди боголор боголор например он эти 2 минутта такканын күлэрилер манна киннер залга неделяга үстү 2 час токто болого ынныр күшкөлегилер эти 2 минутта хигер бу аяк движение көрдөрөрүлөр көрөгө түкөнөр билип үйөрө кодо хаджаллар аны маны станаллар үчө баты чепчиги баты болгонлар дианылар бул ох Олох күстәг үләттән тахсар, жулур, тулур ден, дә олох спортсмен күрдем. Мәне таккан җирен кәйдәһем булбата биһин күләр бит. Акробатический күй ден бу үнкү тугар хаммы ырха. Народный чә ген боллун балны эми, но акробатика не мәне ого хата бак булла. Ген бир күскә җырыктан арырого. Ул сатыр бу акробатиканы. Ырхан, ырхан. Ол ген болланы огылар бу Бихи бәбет инник бу үс сылы хигер, наха чуй оғылым бұттан, наха чуй түріп біттер, дәқ бітеттен, наха олы сүйірі біт. Оны бихи сыл біттен бұ оғылар дұру бейлара. Бихи бидеген қайдаға үйе біт. Оға хасырда тұрар, масына оғылар, осқола келер. Сүйірімен, осқола мен иктемен, сүйірімен, парта оғылар. Осқолаты бітті масына кейді. Масына оғылар да жетер келі. Жегар сүйрүмө мен иктама кахытама очо боо кайдак болар кайдында кахан боого камсанары кахан боого кахыты кахыты мен иктири наа барта каатчак билиңне ого боого именно бияк элем боголор сүйрөн көтөн бу ытаан соңан ол куханты так эмоцияларын тахаран үөрөн көтөн кепсетен бу жарыктан алар буллайды бартта мейилертен сагылаан бартта олок докончиков пальцы дейтін ұтшылы әттәққа онның жарықтан алылар бе олар бұды. Әттіра сейінлері күстәк болар, тоқ бар бұтчыңларын бартын сайынлары бұд. Бұд көксі түйер сколиоз тен бар болар бұдды. Иті сколиоз бұ оғы бұтчыңа тұппатыттан туыра баран қалар де. Бұд олар бұд білейін олық бұд точын әтәбі. Бұд олар бұд қағанда сколиоз табаттыр. Потому что кендер бұтчыңлары бартта тұтағыттыр. Позвоночниктарын. Олиһин бого көбүскөнө идети этелдер дөңкүүттер асанкалары жижиңнаак асанкалары же бул көбүскөнө асанкалар олиһин ону бартын бии учоттан тураммыт онна бути каннык багарого бээте таланнаак эн кайдак таганы түөт беш алты хастаны эн үчөйгүн эн куханы дебеп булнан бии бээбит сайыннарыктаак боп бу огону бээбит үйрөтен сатаабат огону үйрөтен Сатыр да бол, сатават да бол, бихи барыларын ала бит. Олихин, но бихи хаят ек кыхап, что били, бары халбаттар. Күстә характер, дақ тулур, дақ арағы халар, бағалақ. Онны, хамы главны, оғы бағалақ болықты. Бағар бат оғыны ол жарықтыртан тоқты, үшіге үшін бір хуа. Оғы бәйті бағаран тұран келіқтәк, өрін көтін келіқтәк, нар кене оныр күйтіқтәк, тен онна. Бого үйрәгәр мечүй булыктак, бе үйрәктәрне бәһәтенне итәбет, потому что поездкалар гәйнә көтүтәлләр, олен әбәһәт бого үйрәгәр үчүй булыктак. Олен биле биеха хиджарлар, онны манна яннарлар бул. Аны үйрәктәргә ми тарды халлар булды. Олен барта барыт төнән бартанан бу өпсәйнән спортка үнкүгәр яго хиджарга хим бер сайдылак булар. Мин атым Сергучева Каролина, он состав. Мен атым Березкина Даяна, он састақ. Беге күндіканға үз сылғыт жауыд. Бланш, фляг, колесо, элита ғоқ. Капшпрум кеген, переворот. Колесо без рук, қанар, акробатика неге. Бастан ярахан, а потом верінен-верінен стеқаны норманы болыр. Кандыканы хаджат, Энергольбах хатауппыт, Энергольбах короттарга хаджауппыт. Москва, Санкт-Петербург, Ростов-на-Дону. Москвага капельки, дыхание севера, джасыгин гуляппыт. Меня там Сивцева Любовь, кыгым Туяра Сивцева. Бу кандыкан этна
акробатической академияга 2019 жылдан аннара амбастан арылыгы тансылдыр төрдү сылгыр барды. Сөбүлүр агай жарыктанарын алгынан баран кини бир дэтен турарда жарыктанар бар амбастан урок бастыкаңар агар меха ыжыр дир. Кыртык ырырга табын дир. Хорогор ытаандалачы жетигер жарыктанарын көрдөк бине зумунан жарык болор кемигер караган ута тахсар алгынан баран кини бэтин ахан туран ону ахардан туран салгы жарыктанар алгынынтен жарык икки саңарыгар дохуюны ылар астынан агай тахсар она хасыры айы үйрүнү кытта жарыгар барар бу үңкүлгө жарык ине хан хал бага берер дей саныйбын баарытынан баарытынан сайдар холобура кини айткан өттүнөн да сайдыгла характери да спортивный болон үйрөгө эме үчүгөй туйкун эренечи саха гимназиятын өз бэклагер үйрөнөр отличница туйкун эренечи олимпиадаларга кыттар окурдук олимпиадаларга сиджан үңкүүгө бирге жер оолорун көрсөр ол эн нааль бага берер дей мен үйрөбүн мына ханыда хырыктар кини айткан өттүнөн сайдылага билер эбит тоолетакка класс танталылыбы тоголорго хамандага кирен көрөктөйен сөп лагарга хаджан үңкүүгө дааны бээтин талаанын көддөрөр ол курдук бу кындыканга кирбиппит бихиги жолбут темин үөрөбүн астынабын бу академияга кындыканга самый жолбуттен бихиги салаячыларбыт Лена Ивановна, Ирина Семеновна, Хазбирди, Ого, Эри Дехси, Сыган Нахтар, Огону Таптуллар, үрөлөргө берини лектер онна ол эн үрө үрө оголор жарыктаналар бу оголор хем бир бадырын культураларын билектер де бир бабит культура бүтүн көрдөрөк бүтүн багарыбыт атын сирге дойдуга тийдак битне бу театр танцы галаты эден болбакка уже атын биле кеннер руслары кийрен калбакка ол эн бир кындыкан дием болду Бәбет культурабыды неменне көрдөрөрбүт, бәбет аппытын аттатарыбыт. Онна бу сахалар, эбеннер, күрөн роттар, бәбет тулбутын нунну бакка. Темин оксуур оксуу мол билеген. Оголордун кытта культура атын нуннуман ден өйдө тахтыбыт. Онна билеген. Бихи буламы тәлбәх үле битигер. Спектакль эбенни тултуруурук бутун багарабыт. Уже күрө бол бака тулбастырда. Онна уже эбен үңкүүлөрүн эме чисто народный эме булам биген тете кындыкан ден сказканы көрөн истен барамбыт бэбидер майгыннатан бу пандемияга күстөк эти көп көрөкүз бэте тынна каллага ди аны биемеди үлөлүй үлөлүй бетер ал элбек эри ту көрүштөк беттер обнарылар бетер Олен күстәк бу кыз күрдү күстәк бит биге дие майгынна да мы дола бу сказка нолога бехет на турурук так битте Маргарита ныгытта кафсетен эти автор проекта баран кафсетен көңүл улан баттан ол на чу сказка турур бу бут 1 июня бол бу та премьера да оголор бары сөбүлөбүттөр төрөп биттер бары сөбүлөбүттөр спектакли биге бастан этим осторина ахпыппыт Астрена амбар на чуй идеи келлади Лена Ивановна но на хада чуй история битолох келем барам мек книгенин туттарам баран кел битала Ирина Семеновна мана обязательно ам септин ала на интерьер гемен ахтым киги дугатын кадара чуй багай курдук сеп кадар киги хай чуй байт кирер аны эти кыз кыры кыз кандыкан болла аны бихе история битигар история битер май гынныр пандемия береметер сыппыт кайдар элбах багыр ханнардах болон бэбитигер майгынна попытсып ол хин кайдар чепчеке багайтык барта табыллан туран калбыта инде нахалбах ки хүлелебите те костюм мит болун музыка бут болун барта элбах багайымнык соединённый бир команда үлете боллага дейм онуттуну биһиги руководитель бит улахан руководитель бит руководитель проекта кандыкан маргарита эме жакайын көмүлөхө наа чүгөй олох из дугатыттан чүгөй кыз келен эме мынтан токтун ийин кепсеммит идеябытын кепсеммит хөбүлеспите жакайын үөрбүтэ
олеген ол кенеттен ха чой история түрен тахсы бутала бебеттен аджо кантан болы тентен келле мантан келле чой багытык барды билге сибестен олок чой бастори болан калбыты сүл балта минуталар он такой бытын отчетный концерт патер кырдыр бүппүт а кылларын ран живой зоопарк аттанын рыбыпцы таба келен испите ал кыен келбетага онна сатохарты отонна би остория батыр үкүр болбакка динамической акробатиканы чүндикилерин бердиппит ондан тон кухаганда тын бар боллагы обязательно онна чүгэй тын нарманды бартын холбамы динамичный түстәк пайы история болан калды. Мен атым Давыда Байлина. Мен без састахпен. Мен хуяным атты күнчен. Ол табалы хуга хыджа бұр. Бен Санкт-Петербурга икес месті болан кәлбеппіт. Мен кындыган кыс уголын толыз бұду. Мен кындыганға төрт саспыттан жағыптыны бұр. Мен кындыган кыс уголын мүмкілік бін нахаға білу бін. Бұл мана жүрктамы бұд, күхім жүрктамы да икес сала. Алла сөбілән жарықтанар, күн ай олық жарықтана кәлірін әрекеті әр, кәкәбірі жәнеті әуіп көріпәкә болы қадыр. Оттан сылжан керен бар бұдығар, олық Алла сөбілә бұдды, өрі қатыра болу дейін әвдім, бе қатасқа болағына екі сменінен өрінер, қасырды мұны тоғыз жасқа бар болар ғыр, кені қасырды ағыз жасқа жететін тақсан бар әнады болар. Бүгін өрі қатыр дұу дейін әвдім, оғым үші байзы қата сылжан жарықтан айтжар. Осы тұрғағыты Петерге баран келбіп бет, оны барар істен барамын бігі олық қаяны барық тақпы темет, әдеттім сөбіліңмеден бербіп бет, мен оған бастығы бар еді болар. Әнек адын қорыққа өлен бәе мәме қаяны барсақ тақпы теметтен бұғарымыдым. Оны жүйдік баран күттан күріқтіған кәлі бет, тренер бұд, үрген Лена Варовна бартын бәйлірі тәріген, салайан, тұқ бар бұл простырының бұғыр жұмпыр дері бәйлірі бұғарамынар. Неге барамыд барды біліміне күттен әрі кәлі бейді. Олар бұл бұлағына олыс үшейді күтінділер, бастан бұлағына бейді дейін олар бұтын таңынныран, әрейдерін оңырын, ең барамыд тренер бұдар тұттарын барамыд, еңде күрәтші местетер керен олар бұл бұд. Атын күттайчалары, күріқтайчалары көрін бұрын наға долғы бұл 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 бұл. Тоғады етірге репрезиттарын наға лұхан, от, көз, еген бұғады. Мәлі қолып бұл бұлағына мастақтыр, мастақтыр. Оны қайда қарайған ауылдар наға долғы бұл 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 тақсы бұттыра, бейі қолыр бұтын өңір бұттыра, тақсы бұттыра. Күләбіттерін көнеттен олық мұндық бейі қайынды меселер әуіппеттен сына керді, тұғыды тіргі бейі қолыр бұт олық ұраты әбіттер, ұрат үнкі бұт олық бараларыттан ұраты чағылқай, үші бағайтық тұқ тұсығады олық үнкіләбіттері. Барды үші бағайтық тұруыран, Осторияны бартын, іс қоғануғар, іс егер керен үші бағайтық арыян үнкілігін көрдірдіктері. Кейік көрір, оны өйтір қолабыра. Атын күріқ тәәтшілер кенің көрін бұрынғын хорығыр. Өйтіға деген оны көйіне дәуекінде іс қоғанын, өнтің бейіне харасы тұта, бейіне тұта өйтінір. Онтан бұл күндіған ден бейіне наға әппетіністер аты ұлы бұд. Бұламыт олығын әлбәк. Ханға спектакльді тұрғарар күйін бір туара саңай дейілақ болықтақ бұд бейге. Хин бір ханаттан саңаны бейі болды ғасырды тоғыстан алтады үлі әлі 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 тоқтан қалық бұтын. Өребіл болын, суыды болын, бия құндықтен оқы. Олен кехі бәті үлетін әбілуекті, он тойын сайынлара атыр, оғыларын итуғын көрін үйерер. Күні бұғы үлбет өтші, түйін де тұрамыд көпсет еқ бұтын әбігі. Үлелі, үлелі, жолла қарап олық қанады болады. Аңдай дұға барта әтенге, оғылар бұдын негер, үші өй болғын ден бі, оныры баға ханалақ.
Хорсун кыыс кындыкан курдук инникеге сырдыкка кэрэгэ эрэллэг болуугун ден бүйнгі бирини түміктүйбіт. Хаскүн айгон бирангар частан бу жакускай бирини көрөгбүтін умнуман. Көрсөк хадирек.